Okey ya, kita boleh mula. Surah Al-Furqan mulai ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idza apabila ra'athum telah melihat ia akan mereka. Telah melihat ia akan mereka. Ra'athum ya. Min makanin, daripada tempat, ba'id, yang jauh. Sami'u, telah mendengar mereka. Laha, baginya. Taghayyuzan, suara kemarahan. Wa zafira, dan suara nyalaan. Ayat 13, wa iza, dan apabila ulku, telah dilemparkan mereka. Minha, daripadanya. Makanan doyikon, tempat yang sempit. Muqarranin, orang-orang yang dirantai. Da'au, telah menyeru mereka. Hunalika, di sana. Subura, kebinasaan. Ayat 14. La tad'u, jangan kamu seru. Al-yauma, pada hari ini. Subura, kebinasaan. Wahidan, sekali. Wad'u, dan serulah olehmu. Subura, kebinasaan. Katsira, banyak-banyak. Baik, saya mula. Suratul Furqan, yang mana Allah memberitahu tentang orang yang mendustakan hari kiamat. Dan Allah sediakan untuk orang yang mendustakan hari kiamat, tak percaya hari kiamat ya. Janji Allah ialah mengikut ayat 11, yaitu Sa'ira, neraka Sa'ir ya, api yang membakar, api yang menyala-nyala. Itulah neraka Sa'ir. Bila manusia tak percayanya hari kiamat, artinya di dunia dia boleh buat apa saja, sebab kesudahannya mati. Bila mati tak ada apa-apa. Jadi
ya, kehidupannya akan menurut segala hawa nafsunya. Mana buatlah suka hati. Ya, tidak ada istilah bagi dirinya halal ataupun haram. Hanya pada dirinya, ya, apa yang dilarang oleh pihak berkuasa, ya, itu adalah satu larangan. Tapi dalam hal segi hukum, ya, ketuhanan bagi dia tidak ada. Apa sebab? Ya, bila mati kata tak ada apa-apa. Itulah kepercayaan mereka bila tak percaya ada hari kiamat. Jadi dia akan berbuat apa saja dia mau. Ya, bagi orang yang percayakan adanya hari kiamat, dia takut-takut juga nak buat, ya, sesuatu. Apalagi nak sekutukan Allah. Ya, takut sekali. Ya. Sebab salah satu kekal dalam neraka ialah sekutukan Allah. Ya. Jadi, ya, hal-hal yang sedemikian ditakuti. Jadi ini yang beriman. Ya. Yang tak beriman, jadi tak percaya hal, ya, hari kebangkitan ini. Okey, untuk orang yang tak percaya adanya hari kebangkitan atau hari kiamat, Allah sediakan sa'ira, neraka sa'ir. Wa iza ra'athum min makani ba'id. Ini ayat 12 tu, saya mak balik. Dan apabila telah melihat ia akan mereka daripada tempat yang jauh. Ya. Neraka ni belum sampai lagi ke neraka, tapi dah dari jauh lagi. Dari jauh dah nampak, ya. Dah nampak neraka tu, nyalaan neraka itu. Sami'u laha, telah mendengar mereka taghayyuzan, ya, suara yang marah atau suara kemarahan, wa zafira, dan, ya, suara, ya, yang dikatakan sini nyalaannya. Bayangkan, ya. Dia daripada jauh lagi belum sampai, dah mendengar suara kemarahan api itu. Macam kalau kita tengok orang-orang yang, ya, kalau dulu punya kilang besi, ya, yang buat perkakas besi, ya, mereka bakar besi itu. Jadi besi itu, ya, bila dipam api tadi dia bunyi hush macam tu. Bunyi dia punya nyalaan tu. Ya, macam gas keluar. Macam itulah dia punya suara tu. Ya. Itu suara kemarahan. Api itu dah dengar suara kemarahan dia. Ya. Macam menghembus-hembus. Ya. Dan begitu juga disebut sebagai zafira. Suara nyalaan dia tu. Ya, macam api menyala. Seolah-olah dia mengeluarkan satu suara. Macam itulah, ya, diperlihatkan kepada mereka yang akan memasuki. Daripada jauh lagi dah nampak. Ya. Wa iza ulqu minha, dan apabila telah dilemparkan mereka minha daripadanya makanan dayyikon, di tempat yang sempit. Ya. Bila mereka, ya, dilemparkan ke tempat yang sempit di neraka itu, dengan keadaan apa? Muqarranin, orang-orang yang dirantai, ya, atau orang yang dibelenggu. Mana dirantai lah. Ya. Padahal kalau tak dirantai pun, nak lari ke mana? Ya. Malaikat yang menjaga, ya, neraka ni, ya, bukan jenis malaikat yang boleh dirasuah. Tak boleh. Jadi, ya, nak lari mana? Tapi kenapa dirantai? Ya. Begitulah, ya, nak menghinakan kepada ahli neraka. Ya. Dirantai. Pada masa itu, da'au hunalika, telah menyeru mereka di sana subura, kebinasaan. Ya. Apa maksudnya? Ya, maksudnya macam mana? Maksudnya, ya, macam kita katakan, kita mengatakan habilah aku, itu kebinasaan tu. Ya. Habilah aku, ya. Macam tu. Ya. Itu maknanya, ya, seruan kebinasaan. Habilah aku. Ya. Mampuslah aku. Ya. Kalau di dunia cakap mampuslah. Ya, dilontar ke api mampuslah. Ya.
Tapi di neraka ni, ya, mereka tak mampus pun. Ya. Jadi kata-kata perli di sini, ayat 14 ni, kata perli. La tada'ul yauma subura wahidan. Jangan kamu seru pada hari ini kebinasaan sekali. Wad'u suburan katsira. Dan serulah olehmu kebinasaan banyak-banyak. Ya. Perli tu, ya. Bahasa yang Allah perli kepada ahli neraka. Jangan sebut, ya, mampuslah aku. Jangan sebut sekali. Sebut banyak-banyak. Ya, mampulah aku, habislah aku, banyak-banyak. Ini bahasa perli. Ya. Jadi diperli. Ya, tapi tak ada artinya. Cakaplah apa, tak ada artinya. Ya, melainkan akan diumbankan dalam neraka. Itu dikatakan, tak payah nak sebut kebinasaan tu sekali. Sebutlah banyak-banyak. Macam sebutlah banyak-banyak. Ya. Kalau bahasa apa tadi? Mampuslah aku. Sebutlah banyak-banyak. Mampulah aku. Habislah aku. Sebutlah banyak-banyak. Itu perlu. Ya. Sebut apa pun, dia akan dilemparkan juga ke neraka dalam keadaan dirantai. Ya. Baik, kita sambung lagi. Qul, katakanlah oleh engkau. Akazalika. Tu ya. Adakah itu? Adakah itu khairun, lebih baik, atau jannatul khuldi, surga yang kekal. Allati, yang wu'ida, telah dijanjikan ia, al-muttaqun, kepada orang-orang yang bertakwa. Kanat, adalah ia, lahum, bagi mereka, jazaan, balasan, wa masira, dan tempat kembali. Baik, saya masuk mula. Qul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, ya, kepada mereka. Azalika khair. Adakah itu, mana itu tu azab tu, adakah azab itu lebih baik? Jannatul khuldi, atau surga yang kekal, allati wu'idal muttaqun, yang telah dijanjikan ia kepada orang-orang yang bertakwa. Kanat, adalah ia, lahum, bagi mereka, jazaan, balasan, wa masira, dan tempat kembali. Jadi mana lebih baik? Neraka yang mengerikan itu lebih baik, atau syurga yang penuh dengan kenikmatan dan kekal di dalamnya, disediakan kepada orang-orang yang bertakwa? Mana lebih baik? Sudah tentulah jannatul khuldi, surga yang kekal itu adalah lebih baik daripada azab neraka yang mengerikan. Ingat tak bila kita sebut perkataan khuldi? Bila kita sebut perkataan khuldi, teringatlah, selalu kalau cerita berkaitan Nabi Adam, mesti orang kaitkan Nabi Adam makan buah khuldi. Buah khuldi. Khuldi mana kekal. Jadi dalam Quran tak sebut pun, pohon khuldi ke, buah khuldi ke, tak sebut. Dalam Quran disebut sajar saja.
ya, sajarah saja pohon, ya, tidak disebut sebagai khuldi, ya. Tapi selalu kita kalau dengar orang bercerita tentang Nabi Adam, dikaitkan dengan perkataan khuldi. Sebenarnya khuldi itu ciptaan iblis, ya. Dia kata, wahai Adam, kalau kau makan buah ini nanti kau kekal kat surga. Itu khuldi itu. Kalau kau makan buah ini nanti kau kekal kat surga. Kekal tu maknanya khuldi, ya. Jadi buah itu tidak disenaraikan namanya khuldi, tak, ya. Hanya tipu daya iblis, ya. Dia mengatakan itu, ya, kalau engkau makan buah pohon ini nanti engkau akan kekal dalam surga ini. Nah, itu yang terpedaya Adam dan Hawa, ya, ingin nak kekal dalam surga, ya. Tapi lupa pula bahawa Allah, ya, ciptakan dia untuk jadi khalifah di bumi, bukan untuk duduk di surga berterusan, ya, untuk jadi khalifah di bumi, ya. Jadi dia terlupalah moyang kita tu, ya. Itu yang setelah itu dia minta ampun pada Allah. Jadi kena ingatlah cerita berkaitan khuldi ni, ya, supaya kita faham. Ya, khuldi itu bukan tersebut, ya, buah itu sebagai nama khuldi, bukan, ya. Baik, ya, kita sambung lagi. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, ma, apa yang, yasha'una, mereka kendaki, khalidina, orang-orang yang kekal. Ini khalidin isim fa'il. Khuldi, itu tadi masdar, ya. Khalidin, khalidun, itu isim fa'il, ya. Kana, adalah ia, ala rabbika, atas Tuhan engkau, wa'dan, janji, mas'ula, yang diminta. Semak semula. Lahum fiha, bagi mereka di dalamnya, dalam surga, ya, ma yasha'un, apa yang mereka kendaki. Atau kita bahasakan lain pun boleh, apa yang mereka inginkan. Di surga, ya, mintalah apa yang mereka inginkan, ya. Disitulah nikmatnya surga. Bukan itu saja, khalidin, orang-orang yang kekal. Orang masuk syurga ni kekal. Orang masuk neraka ada yang kekal, ada yang tak kekal, ya. Tapi yang dalam surga pastinya kekal, ya. Dan tidak ada ahli surga diceritakan bahawa dia teringin-ingin nak keluar daripada syurga. Tak ada yang berkeinginan atau berhajat nak keluar daripada syurga. Tak ada, ya. Dia punya seronok syurga itu sampai tak ingin nak keluar. Macam tu. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, adalah ia atas Tuhan engkau janji yang diminta. Maksudnya apa? Tuhan janjikan, ya, kepada orang yang bertakwa itu ialah surga, ya. Mintalah kepadanya, kepada Allah. Itu janji yang patut, ya, kita minta, kita mohon kepadanya, kepada Allah, ya. Lagi ayat 17, wa yaumah, dan pada hari, yahsyuru, yahsyuruhum, ia kumpulkan akan mereka, ia kumpulkan akan mereka, wama, dan apa yang, ya'buduna, mereka sembah, min, daripada, dunillah, selain Allah,
Fayaqul, lalu ia berfirman, Aantum, adakah kamu, adlaltum, telah menyesatkan kamu, ibadi, akan hamba-hambaku. Haulai, orang-orang ini. Atau hum, mereka. Dallu, telah sesat mereka. Dallu daripada dalla, jamaknya dallu. Ya, isim fa'ilnya kita sebut dallin, dallun, ya. Itu isim fa'il. Waladdallin, ya, itu isim fa'il. Sabila, akan jalan. Saya mak semula. Wa yauma yahsyuruhum, dan pada hari ia kumpulkan akan mereka. Ini diceritakan, ya. Dan pada hari, ya, ia kumpulkan akan mereka. Wa ma ya'buduna min dunillah, dan apa yang mereka sembah daripada selain Allah. Manusia ni ada yang menyembah malaikat, ada yang menyembah Nabi Isa, ya, ada yang menyembah Nabi Uzair, ada yang menyembah jin, ya, dan ada yang menyembah kononnya wali-wali. Ya, biasanya, ya, kalau orang alim mereka mati, anak muridnya katanya menganggap ni wali. Ya, guru kita adalah seorang wali, ya, dan matinya, ya, maka dimuliakanlah kuburnya. Ya, lalu, ya, ke pengikut-pengikut ini, ya, kalau nak berhajat dan dimintalah di kubur wali ini. Ya, maka terjadilah sana sini kita lihat, ya, mereka menjadikan kubur-kuburan itu tempat dia meminta, tempat dia berminta hajat sesuatu. Ya, dianggapnya dikata sebagai kubur wali. Ya, kalau Nabi, ya, mereka minta kepada Nabi. Ya, mereka minta kepada Nabi. Kalau orang Nasara minta Nabi Isa. Kalau orang Islam pula minta kepada Nabi Muhammad. Ya, ini pun samalah. Ya, dia punya jalannya adalah jalan yang sama, iaitu jalan yang menyesatkan. Jadi nanti di akhirat Allah akan tanya. Fayaqul, ya, lalu ia berfirman, Antum adlaltum ibadi haulai. Ya, Allah akan tanya kepada, ya, yang disembah, baik malaikat, Isa, Uzair, jin, Nabi Muhammad ke, atau wali-wali ke, yang dianggap wali, ya, besok akan ditanya, adakah kamu, ya, kata Allah, adakah kamu telah menyesatkan kamu akan hamba-hambaku orang-orang ini? Ya, kamu ke yang telah menyesatkan hamba-hambaku, ya, sehingga meminta kepada kamu? Hum dallus sabil, atau mereka telah sesat mereka akan jalan. Atau kita bahasakan, atau mereka, ya, sesat sendiri. Kamu ke yang menyesatkan mereka, atau mereka sesat sendiri? Bahasa dia macam tu. Ya. Jadi besok ditanya. Ya. Sebab itu jagalah diri kita. Kita sembahyang tu dah betul dah. Minta pada Allah. Janganlah lepas sembahyang kita minta kepada selain Allah Ta'ala, kepada wali-wali. Wali Songo ke, wali 10 ke, wali 11 ke. Ya.
tak payahlah nak minta kepada selain Allah Ta'ala. Inilah perbuatan-perbuatan yang dikatakan syirik. Tapi ada juga tok-tok guru menghalalkan, boleh kita minta kepada orang-orang yang sudah mati, wali-wali yang sudah mati. Dia tu tak mati, dia hidup merayau kat mana-mana, ada. Kat Ulu Kelang pun ada, dia merayau. Minta ialah kat Ulu Kelang, tak payah pergi Seremban. Jadi ini yang tuan-tuan guru yang menyesatkan. Akidah jaga sikit. Nabi ngajak kita la ilaha illallah. Kita suruh sembah Allah. Yang kita minta kepada orang-orang yang sudah mati ni macam mana minta pada Allah. Macam mana akidah kita. Jaga supaya jangan sampai kita terperosok kepada hal itu. Sebab itu bukan perkara kecil, itu perkara besar. Itu syirik. Kalau kita belajar Quran, banyak kes-kes cerita-cerita berkaitan ini. Kalau orang mau faham. Baik, sambung lagi. Qalu, telah berkata mereka, Subhanaka, Maha sucilah engkau. Ayat 18. Qalu, telah berkata mereka, Subhanaka, Maha sucilah engkau. Makana, tiada adalah ia. Tiada adalah ia. Yang bagi, ia patut. Lana, bagi kami. An, bahawa. Nattahiza, kami mengambil. Min, daripada. Dunika, selain engkau. Min, daripada. Aulia, pelindung-pelindung. Walakin, dan tetapi. Matta'tahum, telah engkau beri kesenangan akan mereka. Telah engkau beri kesenangan akan mereka. Wa aba'uhum, dan bapa-bapa mereka. Hatta, sehingga. Nasu, telah lupa mereka. Az-zikra, akan peringatan. Wakanu, dan adalah mereka. Kauman, kaum. Bura, yang binasa. Baik, saya mak semula Ayat 18. Qalu, telah berkata mereka. Mereka siapa? Mereka yang disembah. Contohnya malaikat, Isa, Nabi Uzair, jin ataupun wali-wali. Mereka ini akan menjawab di depan Allah Ta'ala. Tapi syaratnya wali-wali itu wali-wali yang bertauhid. Kalau wali-wali syirik, samalah kepada mereka. Yang dianggap wali itu memang dah wali syirik. Pengikutnya pun syirik. Itu tak ada. Tapi wali-wali ini memang orang yang bertauhid. Tapi pengikutnya menjadikan gurunya itu sebagai tempat sembahan. Jadi jenis-jenis yang wali-wali yang tauhid ni akan dimasukkan dalam golongan yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala.
Dan ya, adakah Allah kata apa tadi? Adakah kamu menyesatkan hamba-hambaku atau mereka sesat sendiri? Ya. Apa jawab mereka? Qalu, telah berkata mereka, subhanaka, maha sucilah engkau, makana yang bagi, tiada adalah ia patut lana bagi kami. Kalau kita maksudkan makana yang bagi, ya, mana tidak sepatutnya, ya, lana bagi kami. Macam itulah, ya. Tidak sepatutnya bagi kami. Atau tidak layak bagi kami. Annattakhiza min dunika, bahawa kami mengambil daripada selain engkau min aulia, daripada pelindung-pelindung. Ya, memang maha sucilah engkau ya Allah. Ya, tidak sayuginya, tidak sepatutnya kami, ya, kami menjadikan selain daripada engkau ya Allah sebagai pelindung-pelindung. Walakin, dan tetapi, mata'tahum, telah engkau beri kesenangan akan mereka, wa aba'ahum, dan bapa-bapa mereka, hatta nasu zikra, sehingga telah lupa mereka akan peringatan. Ya, mana peringatan itu ialah Quran. Ya, mereka sudah lupa meninggalkan nasihat-nasihat, ya, dalam Al-Quran. Wa kanu qauman bura, dan adalah mereka kaum yang binasa. Ya, maknanya, ya, kepada mereka yang mempersekutukan, ya, mereka dikatakan sebagai satu kaum yang binasa. Inilah jawapan, ya, orang-orang yang dulunya di dunia disembah, diminta, dipohon. Ya. Besok di akhirat, ya, mereka ni akan menjawab di sisi Tuhan. Ya, kami tak patut kami nak jadikan engkau sebagai wali-wali atau pelindung-pelindung, ya Allah. Tak patut kami jadikan selain engkau sebagai pelindung. Tetapi sebenarnya engkau telah beri kesenangan, kemewahan kepada mereka dan juga bapa-bapa mereka, sehingga mereka lupa Quran. Kerana dah terlampau senang, mewah dan sebagainya, lupa kepada peringatan-peringatan Quran. Ya. Sampailah mereka sekutukan Allah, minta kepada selain Allah. Inilah kaum yang binasa. Ya. Ini perlu diambil perhatian sebab hal ini berkaitan dengan akidah. Ya. Sekadar kita baca sifat 20, hafal sifat 20 pun, kita kadang tak perasan, ya, yang kita telah melakukan hal-hal ini. Bila susah, bila sakit, bila ada masalah, ya, diajak kawan-kawan, ya, kita mintalah kat makam, ya, di Pulau Besar Melaka tu, ya. Orang ramai sana minta, ya. Semua diperkenankan, ya. Mintalah kat sana, ya, kat makam di Pulau Besar sana. Kalau nak jauh sikit tak apa, kita pergi dekat, ya, makam Habib Noh di Singapura, ya. Buatlah pasport, ya. Kita pergi sana. Macam tu, ya. Ataupun nak jauh lagi, kita nak terbang, kita pergi ke Indonesia sana, ada makam Wali Songo, ya. Mintalah kat sana, ya. Jadi orang-orang yang dalam kesusahan, kesempitan ke apa ni, ya, dia pun ikut jelah, ya. Ini perbuatan-perbuatan syirik, ya. Kawan kita telah mendorongkan untuk kita jadi syirik. Bertahun-tahun kita pertahankan akidah, ya. Bila diuji oleh Allah Ta'ala sikit, hancur akidah kita, ya. Jagalah, ya, supaya kita jangan sama dengan mereka, ya. Baik, kita sama lagi, ya. Ayat selanjutnya. Fakot, maka sesungguhnya. Ayat 19. Fakot, maka sesungguhnya. Kazzabukum, telah mendustakan mereka akan kamu. Telah mendustakan mereka akan kamu, bima, dengan apa yang takulun, kamu katakan. Fama, maka tiada,
tastati'una, maka tiada kamu berupaya. Istata'a yastati'u, ya. Madi dia istata'a. Mufrad ni sulasi dia ta'a, perkataan ta'a, ya. Baik, ya, kamu berupaya. Sorfan, memalingkan. Sorfan daripada perkataan sorof, kita belajar sorof. Dia memalingkan kalimah madi ke mudhari, ya, atau sorfan. Wala dan tidak. Nasron, menolong. Waman dan barang siapa yazlim, ia berlaku zalim. Ia berlaku zalim minkum, di antara kamu, nuzik, kami rasakan, nuzikhu, ya, kami rasakan akannya, azaban kabiro, azab yang besar. Baik, ya, saya mak semula. Fakot, maka sesungguhnya, kazzabukum, telah mendustakan mereka akan kamu bima taqulun, dengan apa yang kamu katakan. Fama tastati'una sorfan wala nasra, maka tidak kamu berupaya memalingkan atau menolak, ya. Nah, memalingkan apa? Memalingkan azab itulah, ya. Tidak dapat memalingkan azab dan juga wala nasra, dan tidak dapat menolong, ya. Waman yazlim minkum, dan barang siapa ia berlaku zalim, minkum, di antara kamu. Berlaku zalim di sini ialah, ya, mempersekutukan Allah. Ya, kezaliman tu yang dahsyat itu ialah mempersekutukan Allah. Dia minta kepada selain Allah. Nuzikhu, kami rasakan akannya, azaban kabiro, azab yang besar. Ya, azab yang besar itu ialah azab di akhirat, ya. Jadi, ya, di perkataan ini, ya, nak menerangkan bahawa satu orang yang, ya, yang disembah, ya, satu lagi orang yang menyembah, ya. Ya, jadi, ya, orang yang disembah itu akan menafikan perbuatan-perbuatan atau perkataan-perkataan orang yang menyembah. Ya, sebab, ya, yang disembah dia tak tahu apa-apa. Contohnya, ya, nabi-nabi yang sudah wafat, ya, dan orang-orang soleh yang sudah meninggal. Ya, mereka tak tahu apa-apa, tapi orang sembah dia, minta kat dia. Ya, sebab itu mereka akan menafikan, ya. Jadi, ya, pada masa itu, ya, mereka tidak akan dapat menolak daripada azab Allah, dan tidak akan dapat menolong diri mereka sendiri. Jadi bila Allah katakan barang siapa berlaku zalim di antara kamu, iaitu berlaku syirik, kami akan rasakan dia azab yang besar di akhirat, iaitu azab neraka, dan kekal dalam neraka, ya. Sebab itu jauhilah, ya, hal ini. Walaupun kadang ada, ya, orang yang kita anggap sebagai orang yang alim pandangan kita, ya, mereka menghalalkan, boleh minta kepada orang-orang yang soleh yang sudah mati, ya. Jadi, ya, jangan terpesona, ya. Itu adalah perbuatan syirik yang kita lakukan selalu, cukuplah,
kita solat, kita minta pada Allah. Itu dah betul dah akidah kita. Jangan kita diselewengkan ke lain. Ya. Lepas solat kita berdoa pada Allah. Ya. Kita berdoa pada Allah, itu dah betul dah. Teruskan. Ya, jangan sampai pula kita tak puas hati minta dengan Allah lambat sangat. Mintalah kat kubur besar tu cepat sikit. Ya. Cepat masuk neraka. Ya. Akibatnya nak cepat-cepat masuk neraka. Ya. Jadi jangan buat macam tu. Ya. Jagalah daripada perkara-perkara yang boleh menggelincirkan akidah kita kepada perbuatan syirik. Sebab iblis tidak akan senang kalau kita tetap mengesakan Allah. Seboleh-boleh dia nak kita sekutukan Allah supaya dapat jadi teman dia selama-lamanya dalam neraka. Ya, okey. Sampai situ dulu untuk Quran. Kita sambung dengan pelajaran yang kedua. Pelajaran saraf pula. Ya. Kita buat semakkan saraf dulu. Sekejap ya, saya buka mic. Muka surat apa ni? Apa bilangan berapa? Bilangan 11 ya. 11 iaitu tasrifun nakis. Masih lagi bab fa'ala yaf'alu, naha yanha ya. Dia punya yang saya bagi contoh. Naha pakai kata nahi, larang ya. Jadi yanha mudhari, nahyan masdar inha. Itu amar, la tanha itu nahi. Nahin itu isim fa'il. Ya. Dan seterusnya sampailah madi majhul yunha ya. Okey, sekarang kita tamrin ya. Tamrin kita tengok pada sa'a ya, sebab tarifun nakis ni kita kena tahu dia punya huruf mu'tal di akhir. Sa'a ya, makna berusaha. Okey, kalau sa'a mudhari'nya apa? Yas'a, masdar dia sa'yan. Amar is'a, ejaan dia alif sin ain, tak ada ya ya, alif sin ain. Is'a. Jangan letak ya pula ya. Alif sin ain, is'a. Nahi dia la tas'a. Sama juga tak ada ya, la tas'a. Isim fa'il sa'in, sim alif ain, sa'in. Isim maf'ul mas'iyun. Ada sabdu ya tu ya. Makan mas'an zaman, mas'an alat, mis'an nahi, nahi pula. Madi majhul su'iyya ya, mudhari majhul yus'a. Yus'a. Okey, maknanya berusaha. Satu lagi nombor 2 iaitu maknanya hamparkan dengan makna bahasa daha. Masdarnya dahyan. Okey, kita buat daha pula. Daha mudhari, yadaha masdar dahyan. Amar idha. Macam tadi juga alif dal ha ya, tak ada ya. Idha. Alif dal ha. Idha. Nahi la tadha. Juga tak ada alif ya, la tadha. Isim fa'il dahin. Isim maf'ul madhiyun, makan. Madahan, zaman. Madahan, alat. Midahan, madi majhul. Nuhiya, mudhari majhul. Yunha. Okey, nombor 3 makna sara dengan makna condong ya, sara. Mudhari'nya apa sara? Yasra. Masdar saryan. Amar izra. Rin, alif sin rin ya, alif sin, alif sad rin. Isra. Nahi la tasra. Isim fa'il
Sorin. Isim maf'ul. Masriyun. Makan. Masron. Zaman. Masron. Alat. Misron. Ya, madi majhul. Suriya. Mudhari majhul. Yusra. Nah. Nombor 4, ya, nombor 4 dengan makna melewati, na'a, ya. Na'a. Okey. Na'a mudhari'nya apa? Na'a yan'a. Na'a yan'a. Isim na'a yan'a. Kejap. Na'a yan'a. Ya. Okey, masdarnya na'yan. Amar. Ina'a. Nahi. La tan'a. Isim fa'il. Na'in. Isim maf'ul. Man'iyun. Makan. Man'an. Zaman. Man'an. Alat. Min'an. Madi majhul. Nu'iyah. Mudhari' majhul. Yun'a. Ya. Okey, nombor 5 dengan perkataan mengembala. Ya, mengembala, ro'a. Ya, ro'a, ya. Mengembala, ro'yan atau ri'ayatan di masdar. Okey, kita mulakan balik. Madi ro'a, mudhari' yar'a. Yar'a. Masdar ro'yan atau ri'ayatan, ya. Ri'ayatan. Fi'il amar. Ir'a, nahi. La tar'a, isim fa'il. Ra'in. Kan dalam hadis ada sebut kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ra'iyatihi atau masdarnya. Kullukum ra'in. Kamu semua adalah pengembala ataupun pemimpin. Ya. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, dan akan ditanya daripada, ya, pimpinannya atau gembalaannya. Ya, tapi di situ bukan makna gembala tapi makna pemimpin. Ya. Jadi, ya, ra'in dalam hadis tu disebut isim fa'il, ra'in. Kullukum ra'in, ya. Baik, isim maf'ulnya mar'iyun, makan. Mar'an, zaman. Mar'an, alat. Mir'an, ya, madi majhul. Ru'iyah, mudhari' majhul. Yur'a, ya. Yur'a. Okey, sekarang ni saya nakkan makna pula. Ya, makna. Ya, makna melewati. Kalau madi apa? Telah. Telah melewati ia. Kalau mudhari'? Ia melewati. Kalau masdar? Kelewatan. Okeylah, kelewatan. Ya, amar? Lewatilah oleh engkau. Lewatlah oleh engkau. Lewatilah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau melewati. Jangan engkau melewati. Isim fa'il? Isim maf'ul?
yang diliwati. Makan, zaman, masa melewati. Alat, alat melewati. Madi majhul, telah dilewati ia. Mudhari' majhul, ia dilewati. Okey, satu lagi dengan makna mengembala. Kalau madi, telah mengembala ia. Kalau mudhari', ia mengembala. Kalau masdar, gembalaan. Ya, gembalaan. Kalau amar, gembalalah oleh engkau. Nahi, jangan engkau gembala. Isim fa'il, yang mengembala. Yang mengembala. Isim maf'ul, yang digembala. Ya. Makan, tempat mengembala. Zaman, masa mengembala. Alat, alat mengembala. Madi majhul, telah dikembalakan ia. Okey, telah dikembalakan ia. Mudhari' majhul, ia dikembalakan. Ya. Okey, alhamdulillah mumtaz. Semua dah pandai-pandai, semua laju sikit. Ya. Dulu rasanya susah nak sebut kan. Sekarang ni laju je. Alhamdulillah. Ya. Yalah. Ya. Tapi inilah maknanya ya, huruf mu'tal ni, ya, bab mu'tal ni jarang didedahkan, ya, meluas, ya. Kadang hanya sikit-sikit je didedahkan. Kita selalu didedahkan dengan yang sahih. Yang mu'tal ni jarang didedahkan sangat. Jadi kita sekarang ni biar terdedah dulu, ya, tak faham pun tak apalah. Nanti satu masa diulang-ulang, oh baru nampak faham, ya. Ini pun dah laju dah, alhamdulillah ni, ya. Laju sangat, ya. Ya. Jadi jadi akan datang, ya, bilangan yang ke-12. Bilangan yang ke-12 ni masuk tasrif mudha'af. Tasrif mudha'af ni dia punya wazan kena tengok, ya. Mudha'af ni mana berganda. Wazan dia fa'ila yaf'alu, bukan fa'ala, ya. Fa'ila. Fa'ila yaf'alu dia punya wazan dia. Macam kita ingat tak kalau sahih alima. Alima ya'lamu. Alima ya'lamu. Kalau yang sahih alima ya'lamu. Macam itulah. Kalau lain perkataan amila. Amila ya'malu. Tapi sekarang ni bab mudha'af daripada wazan fa'ila yaf'alu. Ya, babnya bukan kita masuk dalam bab mudha'af. Mudha'af ni memang berganda, ya. Berganda. Contoh yang saya akan bagi nanti iaitu contohnya barra. Barra ni makna berbuat baik. Ya, berbuat baik. Barra. Laisal birra an tuwallu. Tidak ada kebajikan bahawa kamu hadapkan wajah-wajah kamu ke arah timur dan barat. Dan akan tetapi ya. Jadi dikatakan birra. Okey, barra, madi dia barra, barra. Lalu digandakan jadi barra. Ya, wazannya fa'ila. Fa'ila. Jadi bila fa'ila tak boleh bunyikan barara, salah. Barira. Barira asalnya. Lalu jadi barra saja. Tapi wazannya wazan fa'ila. Jadi bila fa'ila kita kena fikirkan begini. Barara, jadi barira. Macam tu. Barira. Barira. Kemudian yaf'alu. Yaf'alu, yabruru. Yabroru. Yaf'alu, yabroru. Itu asalnya macam itulah, yabroru. Yabroru. Kemudian jadilah yabaru.
Ya, barra ya barru. Ya. Okey, nanti saya akan hantar dalam grup ya insya-Allah. Bab mudhaf ni dan bolehlah dibuat latihan seterusnya ya. Okey, mudah-mudahan ya dapat kita manfaatkan pelajaran hari ini insya-Allah. Sadaqallahul azim.